Nuannarat Bodil Hvid Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aluukkut tikilluaritsi maannakkut. Assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnerit niakkillugit aallakaatiliit ilitseqqipparput, taakkanngorlu pisartussaavoq Lykke Frank Hansen, GSS-iminngaanniit immikkoortut aappaani isertinnut siulleq isertillugu isertitsisoq. Unammisut uani skærmikkut takusinnaareriaratsigit immaqa eqqaanagit isersimasut Nuummiut taajulaarsinnaavatit Nuummi. Tassa titarnerup killingani tallimaannaagami suli Nuummiut. Titarnerup killinganiittartartik aniseqqagallarpaat. Taava Belinda Lange, Anne Pipaluk. Nivi. Nasillualaarpoq. Målini aap, Paninnguaq Larsen, Christina Lange, taavalu Sascha Kilimi, taakku massakkut arsartuugallarput. Minutsit marlunnik anistaasoqarnikuugami første halvleg naaneratta nalaani. Taamaattumik ikinneruagallarput suli massakkut aallartinnermi. Maannakkut GSS-ikkut muminnermi isersimasut taakkua kingulliit isersimaqqaartippaat. Ai. Tassalu Panu, Najaja, Nivi, Anja, Lykke, kiisalu nummer 15, Sofia Maria Lyberth. Ulla Kleistinngilaq. Unaana Malina Chemnitz Titussen Nuummi aamma isertinneqartoq titarnerup killingani. Minutsit marluk qaangiummata taakku. Maani oqaluttuusunut naammagittarlusi kalaallit pilaartussaassuusik. Oqaluttutsialassuarput ajoraluartumik pisinnaalluni maanga pisinnaanani tikinngitsoornikuugami Noah Mølgaard. Aluu Noah, neriuppunga ajorivallaarata piumaartutit. SMS-erivit qummut qiviaqqullunga, qummut qiviarpunga. Yes. Maannakkut GSS saassussivoq. Najaja, Panu, Anja. Eqqissiullutik massakkut saassunnissartik piareersarpaat Nuummiut ataatsimik ikinnerunertik qaangereernikuummassuk. Periarfissaq tassa. Ai. Nuummiut taanna assorujuk ilikkarsimavaat Lykke Frank Hansen unitsinniarneqarnissaa. Periarfissaarpiarsinnaanngitsutut isikkoqartarpoq. Christina Lange. Tikinneqaraangat. Anne Pipaluk. Kiisalu Pilunnguaq Olsen silataani arsamik ingerlaartitsisuupput. Arsaq tummartuutaralaaramiuk. Iumini. Christine tassa aamma pikkoriffigisartagaa, forsvari illersuisoq qanittuaraagaluarlugu arsaq tammikassartillugu, nikeriasaallaqqillugu taavalu aamma allornissani taakku atorluallaqqillugu. Massakkut takuippoq aallareerluni. Taamaattumik aallareersimasarami unitsikkuminaattoriusinnaasarpoq. Assammik arsarnermi aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik silataani avataani arsartuussagaanni. Løbebane taaneqartartut ilikkarluarsimanissaat. Aporput. Tassa aporput. Najaja uani asserneqareerluni ingerlaannaq aammami sukkanermut. Suu. Pilunnguaq Olsenip aportoorpaa toqqaannarlugu. Taamaalillutik Nuummiut arsaq tigusussanngorpaat. Asserneqareerluni pissiffigiinnarami. Alutornalaarpoq GSS teknisk fejlertoq. Nuummiut kingusinaalaarsimagaluarpat Nuummiunut minutsini marlunni akeqarsimasinnaassagaluarpoq. Piareersimalluarluni assersuinermi pigaanni taamaasilluni aportiinnarpoq. Taanna Attannguaq eqqartugara løb i banen taaneqartartoq silataani arsartussagaanni pingaaruteqarluinnartuuvoq. Soorlu uani takugakku aallareersimalluni. Sukkatsereerluni arsap tigunissaa taavalu allornissat eqqarsaatigilluarlugit. Qaqugukkut sumullu immaqalu uuma arsaannermik ingerlatsinerup systemimik taaneqartartup qanoq ittuussusaa peqqutaalluni. Taava nammineq inuttut arpaffissat ilinniarluarsimagaanni aamma kusanartumik takutitsinissamut aamma aqqutissaalluartarpoq taanna. Aamma sungiusagassaagami iligiittut tamakku arpaffissalersarneri imminnut. Siusinaarlugit kingusinaaraanni aamma iluatsikkuminaattoriusarami arsallu annaanissaanut ajornannginnerarsuusarluni, taamaattumik imminnut ikioqatigiillutik arpaffilersuisinnaasut piffissarlu eqqoqqinnaarlugu tunniussisinnaaneq ilikkarsimagaanni unittassaarpiarneq ajorput. Anni Heilmann bakkimut pisimalluni atorluaavoq. Attannguarlu isertitami aappassaat isertillugu. Titarnerup killinganiittut assorujuk ukua qeqqani assersuisui nassatarisinnaasarpai marlukkaarlugit, taamaallu silataaniit periarfissillugu. Taamaanngippat tikinneqarsimanngikkaangami piareeqqasarput tunineqarnissamut. Assersuisut isumaqatigiissuteqarsimarpasittaramik målmandilu aamma taanna GSS-imi uani soorlu takugipput. Taamaattumik målmandip avataaniit måleriartoq sumut isertitseriassanersoq eqqoriakannereersinnaasarpai immaqa aamma sungiusarnermut tamakkua ilinniarluarsimaneqareeriarmata. Sukkusumik saassussilerput GSS. Nivi Fly. Annaappaa. Nummer 15 måleriaraluartoq. Taamannak sukkasumik saassussinermi ilaannikkut aamma måleriarpallaarneq målmandip iluaqutigisorujussuusarpaa. Arsaq paareqqaalaarlugu målmandip immaqa tussiilaariarlugu aamma måleriartut iluatsitsikkavinnarujussuusarpoq. Nuummiut maannakkut ammaaniarsaripput Belinda Lange, Christina Lange soorlu. Christina Lange anillakkallarami. Aporaanginnarmat. Stregiminngaanniit fejlscreening. Peerlualaappassikkaluarpoq. Nivi. Aali Pipaluk annersimavoq. Suli maannakkut. Immaqaana arnalisoq. Sungiusaasumut. Imaluunniit holdlederiata. Ukiorpassuarni aamma holdlederiusup Sørine Martinsenip. Alakkarpaa. Taanna arnanut angutinullu ukiorpassuarni aalajaalluni nammineq kajumissutsiminnik holdlederitut atortarpoq. Nuummiut Sørine sullarimmat atorluartarami nalunngilara, siornerluni aamma sorpassuarnik piareersaateqartarpoq nerisassanullu assigiilluni tunngasuni. Nerisassat akikinnerit sumilu pisiassat pitsaanerit pisiarineqarsinnaanersut siornerluni piareersartarai nalunngilara. Sørine. Nuuk maannakkut saassussilerpoq, isersimasuupput Sascha Kilimi, Belinda Lange, kiisalu Anni Pipaluk Rasmussen, Pilunnguaq Olsen, isuaniittoralugu Paninnguaq Larsen. Periarfissarsiornerput, titarnermiittoralugu Malene Chemnitz Titussen. Taakkua maannakkut arsamik ingerlatsipput. Store Krydsi assorsuaq atortaraat maluginiarpara. Suu. Ukiut kingulliit arlallit Nuummiut taanna assorujuk atortarpaat. Store Kryds. Iluarisimassuat. Suu. Lukki. Standarderigunarpaa. Ukiorpassuarni aamma assammi arsarnermi taanna atugaarujuttutut oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Pitsaaffiini atorluarlugu Annia maannakkut aallareersimalluarluni. Bakkit aamma taamaattoq akuttulaartaramik. aallareerlutik ataasiaannaq soorlu allorlutik måleriarsinnarlutik isertitseriarneq. Bakkit ilaasa pikkoriffigerujussuartarpaat aamma taanna. Taamannak systemini sungiusarluarniartilluni assigiinnapajaartarpaa aamma soorlu immaqa atuarfimmi ilinniakkerisarneq. Aap. Taamannak oqaatigisariaqartarpoq angerlarluni titartagartaa misissoqattaarlugit, qaratsami pulatinniarsaralugit. Oj. Sukkasoorujussuarmik saassussinertik iluatsippaat taamaasillutik. Isersimatinneqarput maannakkut, Andrea iseqqissimasup takuarput. Taamaasillutillu. Aamma Andrea qangalili assammik arsartartutut oqaatigineqarsinnaanngornikuugami overblikkingissaarluni arsallaqqittuunini takuteqqillugu. Titarnermittumi nivinnut tunniussaq straffinngortoq nammineerluni aamma maannakkut isertippaa. Målimi nikingassutaasut qulaaluanngorput. Christine Lange iseqqissimavoq massakkut. Nuummiuni. Team timeouti qanittumi periataarsinnaavoq, uangaarmi taama annertutigilerpat. Immaqa uani saassussinertik iluatsinngitsuussagaluarput. Træneriata arsartuni siunnersorsinnaanngortariaqassuai qanoq iliorlutik saassussiunik taanerpaajussanersut. Massakkut tassa maluginiarnittut, Nuummiut GSS illersuinerat putujuminaatsittorujussuuaa. Systemini immaqa arlaqarnerusunik peqaraluarunik misilerarlugillu iluatsissinnaagaluarpaa. Aamma uani malunnarpoq tukanneroriarami GSS-ikkormiut sanimullu nikerarnertik atorluangaatsialeriaramikku assersuinertik iluatsinnerugaat, soorlu silataaniittut pulanialeraangata aatsaat avalaffigisarpaat. Inummiit inummut massakkut saassussisaqattaarlutik pinerugamik. Ila taanna aatsaannguaq eqqartugarput. Iluatsinngitsuallammat. Tassa. Torrassuarmik saassussinerugaluaq. Målmandssuup Nivik torrallalluinnarlugu aamma isertitseriaraluarpoq annaappaa. Nuannaartarpoq Nivi assorujuk annaassaqaraangami. Målmandinut ukua akuttusartut taamanna nippaarillutik annaassaminik nuannaartartut Nivi taakku ilagivaat. Maanili aamma klippeqarallarami, soorlu annaassisaqattaangaatsiartoq torralluinnartumillu aamma Sassia Kilimik isertippaa titarneq isuaniittartoq. Paanik isuaniittartoq. Una aamma soorlu maanili Nivi arsartarallarami assammik arsarnermi annertuumilluunniit kinguaqqagaluaraangassi imaluunniit tassami ilingittarnikuugassi, taamanna arsarneq atortuaannarpaa unammineq tamaat pimoorussilluni. Tassa Nivi ileqqua ila, Nivi holdittut suleqatigiissitsinissamik piumasaqartuusarpoq kisianni aamma imminut unammillertuaannartuugami. Nuannequtigisarpaa. Inummiit inummut tamaasa unammisinnaasutut pissusilersorfigisaramigit illit uannut målissanngilatit. Fuu filterluavillinnarluni maannakkut Anja Andersen. Ala. Anja. Anja Heilmann. Aamma Anja ajunngilaq håndboldertarpoq. Torralluinnartumik filtersinnarluni akeqqani kunnisaalaariarlugu isertippaa. Tassa minutsini marlunni anistaavoq aamma Christina Lange. Iluaq nikorfanani. Maani. Suu. Issialersimalluni. Passaanikunni tiimerpassuit nikorfasuussisaratta ila. Ai, Belinda Lange torrallalluinnarlugu aamma målmand periarfissinnagu pakasarlugu isertippaa teqeqqorpiaani. Taamaattoq måli aamma kusanartarami. Soorlu aallartinnermi aperigakkit, profilinik eqqartuinissaq pillugu, Christina Lange eqqaavat, uanili takusinnaasara malillugu suli isertitsisinneqarsimanngilaq. Tassa imaammat sungiusaasup piareersarluarneratigut taktikkernikkut taamaattumik. Tassani unitsinneqarpoq ingerlaannaq periarfissaq. GSS-ikkormiut paasereersimavaat kiap GSS-imi arsartup Christina unitsissinnaanera taavalu qanoq unitsinneqarsinnaanersoq. Taamaammat Christina annertunerusumik periarfissamik tunineqanngitsoorpoq. Maannakkut GSS-ip assersuinera avalassaarnerulersimavoq pissutigalugu immaqa Nuummiut tallimaanaallutik arsariarmata. Tunioraatinnaveersaarpasikkamikku avataani tallimaannaanngormata. Anja. Najaaja Lykke. Unamminermi immikkoortumi aappaani. Unamminermi aallarteqqaartartupajaat GSS-imi isertinneqarsimapput. Toqqaalluinnartumik Najaajap maannakkut aamma isertippaa. Uani unamminermi isertitat pingajussaat. Tassa systemitik atorluarpaat aamma GSS-ikkut. Unammineq aallarteqqaarmat Nuummiut unitsissinnaagaluaramik systemi taakkua kisianni tassa. Naluara maannakkut qasunerup pianiusimanersoq imaluunniit suna peqqutaanersoq. Nuummiut tamakkeqqipput. Stregimiittut assorsuaq arsamik paarsiniallartuppoq taanna. Nuumminngaanneersoq Malene Chemnitz Titussen. Alutornarpassuuq. Tassa suu. Immaqa aamma ajunngiinnarpoq isiginnaarluni. Tamanna aamma pisoqalaarsinnaanera. Belinda Lange. Arsarneq sakkortuusoq sukkasuuq aallartikkaangat. Oqaasertalerfigiuminaattarpoq. Assilissat namminneq oqaluttualertarami. Uani maluginiarpara aamma GSS-imut målmandit taarsersimanngikkaat. Immaqa arsarluartut taanna atorluaannarlugu perusussimapput. Tassa aamma taanna ileqquusarami. Arsarlualereersimagaangat anisinnaveersaarneqartarput. GSS-ikkut saassussineq iluatsinngikkaat maannakkut Nuummiut pulaniarsarapput. Immaqaana aamma Nuummiut soorlu amigaatigitarralaaraat hopskuerlutik måleriarsinnaammat. Pularusuttarnermi. Ja. Team timeout. Nuuk. Paninnguaq Larsenip hopskuertaagaluarpoq. Kisianni iluatsinngitsooqattaarami. Qaraatsi. Qasukkariarsigit arsarnersoq massakkut. Kontrap atuleriarsigit. Taava aamma toqqaannartumik arsarnerulissi. System taakkua pituttorfigivallaarunnaarlugit. Arsaq sukkatsillugu. Forsvarimut kiveqqilaarlusi. Taama ingasatsiginngilaq siuaqqanerat. Ila. Qasukkarlusi, arsaq sukkatsillugu, toqqaannarneralusi, systemerpallaarunnaarlusi, ila. Presbold, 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 presbold. Ka. Nuunu, isumaqatigivallaarunanngilat, aatsaannguilli oqarneri allaanerulaarami ila. Tassa. Tassa taamaappoq uanga systeminik annertunerusumik atuinerani takunngilanga. Atuinerunissaat kissaatigigaluarlugu. Iluatsinnerulaassappat. Suu, ataasiakkaatut saassussinerat kukkuluttornerni arlalinnik peqarami. Pulaniaannaavillutik ila. Qeqqata tungaanut aportoortaramik aallartittarami. Suu. Forsvarinut apoqattaartoortaqattaarlutik. Atammik imaassinnaavoq aamma sungiusaasuata eqqaagamiuk toqqaannartumik. Assersuisup tungaanut saassussinissaq taanna iluatseqallugu massakkut Christine misilippasippoq. Christine. Aportaavoq. Sungiusaasup nammineq aalajangertarpaa uagut maani. Allatut isumaqarsinnaasarpugut ila. Allatut isumaqartitsiniarsarisinnaavugut. Maluginiakkama ilagivaat uani unammersuarnermi Nuummiut arsartussatut aamma ilagisaraluat Karen Maria Kyed. Aap. Peqataanngitsoq unamminernut. Tassunga peqqutaavoq Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaatigalugu tigummagu strafferlutik maannakkut. Nuummiut isertitseriassapput, minutsilu marlunni anisinneqarpoq Lykke Frank Hansen. Pilunnguaq Olsen piareersarpoq isertitseriartussaassalluni. Aammalumi iluatsillugu. Isertitami sisamassaat uani immikkoortumi kingullermi isertitaasa Stjern siulleq. Imaattoq. Karen Marianne eqqaallugu aamma taanna sukkasuukasiusarmat. Uani unammersuarnermi suli atorneqanngitsoq napparsimagami. Aa, ilaagaluarpoq. Ilaagaluarpoq maanga Ilulissani. Kisianni tassa Nuumminngaanniit arfininngormat aallagerlunilu napparsimalluni maanga apuukkami suli peqqissisimarpasinngitsoq. Aa. Neriunniartumi unammersuarnerup nassatissat tungaanut. Napparsimaneq taanna katakkiartuaarumaarpaa. Maannakkut Nuummiut immikkut paarisaqalersimapput tassalu Najaaja. GSS-ermiut aqutsisuat. Immikkut tigummineqarpoq. Aamma arsarnermut soorlu unitsitarpalaartutut oqaatigineqarsinnaasoq GSS-ip saassussinerat nalaani. Assorsuaq Najaajap arsarneq aqulluartaramiuk GSS saassussisarfianni. Sakkortunaartumik soorlu aamma assersuineq uani pineqariarmat. Anja Heilmann, minutsit arsaq pivallaarnagu marlunni inuttaa pinerullugu unitseriaramiuk. Christina aallareernikuummat sanaraatigullu. Aportoorlugu. Maannakkut GSS sisamaannarlaallutik. Assersuut. Tassa målmandi. Kuminaatsippaassuup. Målmandi aamma arsarluarami Floyd måleriartarneq eqqarsaatigalugu. Imaluunniit Sassia Kilimip måleriartarnera eqqarsaatigalugu. Ataaseraannginnartissimavaa uani unamminermi. Maannakkut GSS-ermiut arsartui sisamaannaallutik 5 sekundini 13-ini saassussipput. Ilimanarporlu aamma Nilip uumap misilittaartuup 3 metereqattaarniarnissaq atorluarusussinnaassagaat. Tassa 2 taamanna minutsinik anisitaasoqarsimatilluni taamatut. Tallimanngorpoq maannakkut. Maannakkut isertitsisuuvoq. Louise Broberg. Isertitaa. Aa, naamik. Marie, Sofie Marie. Sofie Marie. Isertitaa siulleqaat. 30 sekundit sinnilaarlugit eqqissillutik arsaruni immaqa pitsaanerussaaq. Tassa. Arsartut tamakkerlutik isernissaasa tungaanut. Maannakkut Andrea Najaaja kiisalu Lykke Frank Hansen immikkut paarsaasoq Nivi Berthelsenillu kiisalu nummer 15 Sofia Marie Lyberth isersimapput arsartutut. Torralluinnartumillu. Ai. Takunnillaqqissuseq atorluarlugu Andreap Nivimut tunniussaq isertitsisippaa. Tassa taanna aamma unammisartuulluni pingaartorujuk. Arsartoqartarami ilaannikkut arsartut ataasiakkaat nammineq måleriarusuttuaannarput. Iligiittut sulineq taamaalilluni killeqalertarami. Kisiannili nammineq periarfissaqaraluarluni suli annerusumik periarfissalimmik takunnissinnaagaanni. Tassa kusanarnerpaamik måleriartoqarsinnaasarpoq. Kilitta soorlu annerpasikkaluartoq. Kisiannili taamatut soorlu arsarneq imaatsinneqartarpoq, annertoqaraluaraangalluunniit saassussisimasunik. Sukkasuumik saassussineq unitsinneqarnersaartarpoq unamminermi aqutsisuusuninngaanniit. Nalilertarpaat, nalilipallassinnaasarpaat. Arsarneq qanoq unitsinneqartigissanersoq. Taavalu aamma saassussisoq qanoq unikaallariartiginersoq. Aap. Strafferlutik isertitsipput, tassalu isertitsisoralugu Andrea Carlsen. Arsarneq sivisunerulaamik ingerlallugu pulaniarujussuaqqallaratsigit immaqa. Fløjti atorluarnerullugit anillatsitillugit aalanerullutik tamarmik pigaluarunik. Suu, sukkasuumik arsaraluarput Nuuk maanna. Kisianni atuaruminaramik, ila pingasuinnaallutik tunioraaterusaaginnaramik. GSS-ip assersuinertik aamma iluatsisimaarluaramik kusanimut nikittarnatik sukkasuut atorluarlugit. Fløji aamma uunga qeqqata tungaanut aallartarsinnaagaluarput. Soorlu massakkut takusinnaavarput Sassia taamaalisut kisianni siusinaalaartoorluni aallarunarami arsarneq aallartinni. Nummer 13, GSS-imi isertinneqarsimasoq takusinnaavarput. Uani nummer allaqqanngilaq. Immaqa tassa taanna Sofie Marie Lyberthiusimavoq. Ulla Kleisthiusimassaaq naluara. Ulla Kleist 15-iusoq soorlu ippassaq ila. Ja. Neriuppunga. Ikani dommerbordimi mumimmata imaattunngitsorakku. Normui nikingalaarsinnaasarami. Ukiuni kingullerni aamma normulersortarpoq. Maannakkut una. 15-ikkut 13-ilu kikkuuppat? Ulla Kleist, taava 13, Sofia Marie. Yes, imaallaat paasivagut. Sofia Marie Lyberthiunasorismavarput sivisorimmik Ulla Kleist. Kisianni imaallaat maannakkut paasivarput. Isersimatinneqartut GSS-imit maannakkut Sofia Marie Lyberth Panup taarseqqaaq Najaaja. Uani aamma unamminermi arsarluartutut taaneqarsinnaavoq GSS-imi målmandi. Taamaappoq. Assorsuaq arsarluarpoq. Pulasunut annaassisaqattaartorujussuuvoq avataanillu måleriartunut. Aamma ikiorluarneqarami forsvarimi. Anja Heilmann aamma anniaq takutitsilluartorujussuuvoq, soorlu maannakkut takugipput. Anja Heilmann saassussinermi aammalu assersuinermi iluaqutaalluartorujussuartut inissisimavoq. Massakkut målinut isertinneqarsimavoq Nuummiuni Karen Fleischer. Aap. Nivi anillassimavoq. Immaqa iluatsinneq ajuleriaramigit paarlatsikkallarsimavoq. Assorsuaq arsaq atugaat haapikseqarpasittarpoq. Aamma kiaguttorujussuusinnaasarami arsartut. Ai, kiisami iluatsittakulaava. Aappassaat måli sinnerutaa eqqorsinnarlugu isertillugu. Suu, tassa aamma eqqaasaq soorlu arsaq haapiksilerneqartarpoq, haapiksi tassaavoq nipoqqutattoq assannut, quasattunut. Soorlu quaannaveeqqut ila. Timi kiagussimatilluni assannut aamma puussinnaasarami quaannaveeqqut arsamut. Haapikseq taanna atugaarujussuartarpoq. Taavalu aamma haapiksilersorujussuartartut ilaasa assai qaatsiterlutik pisarput. Anja Heilmannip saassussineq iluatsinngilaa. Håndboldertartuunani haapiksi attuassallugu nuanniittartorujoorpasittarpoq. Suu. Kisianni ukiorpassuit håndboldersimasut uagut haapiksimik aqaasilertarparput. Atunngissimalaaleraangatsigu. Haapiksimik limmit tigumigaangatta alianaarujussuartarluta. Målmandi assorsuaq arsarluarpoq ilumoorputit. Aamma eqqaamanerlunngikkuma uanga assammi arsartartuunerma nalaani haapiksi atoqqusaajunnaaraluarnikuuvoq. Eqqaamaviuk? Tassa. Taava arsat inuup assaasa kiagunnerininngaanniit arsamut nipoqqutatsilersinnaasut arsat atorneqartaleraluarnikuupput piffissami annikittoorpamik. Assangaluttoqqarpamik. Imanna soorlu imaaliorluni. Suu. Uagut 70-ikkunni håndboldertaleratta maani Ilulissani. 76-imi haaleqalermat taava håndboldi atugaalerpoq imaluunniit. 70-ikkut naanerani 80-ikkut aallartinnerani haapikseqartarpugut serpalittartut. Aap. Qillertuusaat soorlu tipigissaat serpalittartut taamaattut. Aap. Ila. Taamaattuupput haapiksit. Taava sungiusaasorisatta ilaata pikkuttakkaangami taanna haapiksi tigummiusaarlugu sumut tamaanga seqeqqarujoortarpaa. Aap. Finterloriarluni. Karen Fleischer. Karen Fleischer. Annalluulaavippaa. Kusanarluinnartumik annaappaa. Qiimmaallaatigisinnaasagunarpaa målmand. Iluamik tunniutinngitsooramiuk Christine. Soorlu GSS-ermioq Anni Heilmanniuna. Suu annersimarpasittoq. Immaqa kiinnamiuk patitsitaralaarsimarpasittoq assersuisut arlaanninngaanniit. Uani takussuarput aajuna. Suu. Christine Langemuna patittooraa. Tassa arsarneq taama sukkatigitsillugu piaarinaatsoornermi taamannak annersitsisoorisoqarsinnaasarpoq. Imaanngitsoq annersinniarlugu imaluunniit ajortumik piniarlugu pisartoq kisianni sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlatillugu inuillu sukkasoorujussuarmik periataaqattaartillugu naatsorsuinerliornerni tamakkua pinngortarput. Maannakkut Nuup sukkasuumik saassusseriaraluarnertik iluatsingereeraat GSS-ip arsartui nutaamik aamma ilaqqissimasut Nini Mølgaard isertinneqarsimavoq saamiata tungaani isuani. Kiisalu aamma talerpiata tungaani nummer 6 isertinneqarsimasoq Pilunnguaq. Nini isertippaa maannakkut. Minutsini kingullermi pingasuni arsartussaq Sassia Kilimi. Atuallaqqippoq assorsuaq målmandi. Ilimaanarluinnaqqeqqissaarpoq uagussamuni toqqaasut taanna toqqagaassasoq. Tassa taamaappoq. Ullumikkut uani unamminami siullermi arsarluarnerpaatut. Tassa. Assersuisut apuaannarlugu. Nersualaartinneqarluni aamma killormut saattoorpoq. Uani unammineq una naammassippat tullinnguullutik arsassapput, SAK N-85-ilu. Angutini. Suu. Tassa puljeminni nummer 3-nngortuupput tamarmik. Aa, okay. Tassa inissinniunneq. Inissinniunnissamut, femminngorniunnissamut angunniutissapput. Oj. Straffe. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Qaangerlugu assersuut. Målmandip kisimi uani 7 meterip iluani periarfissaqaqqusaagami. Målmand. Takusinnaavarput. Nummer 11 Nini ilummut tummaqqasoortoq. Tassa. Pilunnguaq Olsenip straffernerigaluaa. Qularnarpianngitsumik immaqa Christoffersen, ilaa. Unamminermi arsarluarnerpariaannaasoq annaappaa. Taamaallugu oqaatigineqarsinnaanngorpoq qularnaatsumik. GSS ajuaasoq. Ajuaasoq. Finalimullu angulluni. Nuuk periarfissaqarpoq finalimut angunnissaminut suli. Nallunnguamut ajugaasinnaaguni aqagu finalimut angutissaaq. Naligiissinnaaguniluunniit. Aap. Illuatungaani Nallunnguaq ajugaassagaluaruni Nallunnguaq finalimut angutissaaq. Pointeqatigiilissagami Nuullu Nallunnguarlu. Taavalu iluminni unamminerminni ajugaasuat finalimut anguttussaassalluni. Aa, okay. Maannakkut sekundit kingulliit. Ai. Streg. GSS målernissamut periarfissarsiortoq. Sofia Maria Lyberth iluatsippaa. Namminerlumi aamma strafferluni maannakkut isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Unammineq. Målinik 15-imik nikingapput. Suu. Nikingatillerluni. Suu. Målinik 14-inik nikinganertik appartissinnaagaluarpaat. Angumerinngitsoorpasippaa måleriarnissaq. Tassalu naammassipput. Målinik 15-inik. Naammassivoq. Uani unamminermi isertitsinerpaajuvoq Andrea Carlsen arfineq-marlunnik isertitaqarluni. Isertitsinerpaap tullerivaa Anja Heilmann tallimanik isertitalik. Lykke Frank Hansen sisamaraarsimavoq. Panu pingasut. Kiisalu sinneri ataasiakkaat marloraarsimavoq Sofia Marie Lyberth. Ataaseraarsimappullu Louise Broberg, Nini Mølgaard, Nivi Berthelsen, Ulla Kleist. Taava pingasoraarsimallunilu Naja Lyberth. Tassa kinamita arsarluarnerpaatut toqqagassat uagut tassa eqqoriarparput. Målmand. Målmand Line Christoffersen. Inunnguaq Martini Nuummiuni sisamaraarsimavoq. Aani Pipaluk Rasmussen ataaseq. Marloraarsimavoq Linda kiisalu Malene Chemnitz Titussen ataaseraarsimalluni Sassia Kielimi. Unammineq naammassineqarpoq 12-27. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqalerpoq. Aap. Uani immikkoortumi aappaani Nuuk sisamaraaginnarluni isertitsivoq. Tassani assersuisut. Arsarluarnerpaamik toqqaasussaq kinaasimassanerpa? Johannes Groth, Naviga. Johannes Groth. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq Johannes Groth. Maannakkut uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaasumut pokaliarannguamik eqqaamasoqassamik tunniussisuussaaq. Imaqaana WC-mi. Maluginialaarigaanni uanga massakkut utaqqinitsinni GSS-imi titarnerup killinganiittartoq Arnannguaq Steenholdt ajugaallutik uani kaavimmernerminni soorlu naanngisartoq. Aa, ja, ajoqaaq. Tassa Naja Lyberth toqqarneqarpoq. Tassa taanna ujartukkat ilaa. Ujartagara tassami kingullikkut aamma unamminermi siuliani takoreertakkanni unamminermi aqutsilluartorujussuusarami arsarnermik. Assorsuaq iluaqutaalluni GSS-imi ingerlatsiunerpoq. Unamminerup tulliata tungaanut maanngaanniit unikkallarpugut. Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.